بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبدأ أحسن بقراءة أم الكتاب. الفاتحة. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أين وصلنا؟ بالله من الشيطان الرجيم. ثم يخرج إليه. ثم kemudian يخرج إليه. ما معنى خروج؟ أي تفسيرية. أي التفسيرية. أي ثم يصعد إليه صعدا. يصعد صعودا. أخرج يخرج خروجا نفس الوزن. ثم يصعد إليه kemudian naik kepadanya ilaihi zalikal amru kulluhu. Zalikal amru kulluhu itu urusan semua sekali. Yaumal qiyamati pada hari kiamat. Liyafsula fihi untuk diputuskan hukuman. Liyafsula fihi untuk diputus hukuman. Fihi padanya. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Pada hari kana adalah kadarnya alf sanatin 1000 tahun mimma ta'udun ay yaitu fi yawmin azimin pada hari yaumin yang sangat azim, sangat dahsyat. Huwa yaumul qiyamah, yaitu harinya kiamat. Tuluhu lama, panjang. Alfu sanatin 1000 tahun. Min ayyamid dunia, daripada hari-hari dunia. Li syiddati, kerana dahsyatnya ahwalihi, huru haranya. Ahwalihum harajum ayat. Sini Sob Imam Sobuni dia ambil pendapat sebahagian ulama yang mengatakan maksud di sini satu hari 1000 tahun ini pada hari kiamat. Tapi Syekh Ustaz dia kata maksud sini sebab Allah cerita di sini bukan Allah cerita tentang hari kiamat. Allah cerita tentang macam mana Allah mentadbir alam ini. Yudabbirul amra min as-sama'i ila yudabbirul amra min as-sama'i ila al-ardi. Ini dia bawa apa? Dia bawa pendapat siapa? Aqwali qawli ba'dil mufassirin, sebagai ahli tafsir. Sebab Syekh sebut waktu sebagai tafsir dia kata sini Allah sebut yudabbirul amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Allah cerita ayat ni tentang pentadbiran, macam mana dia mentadbir alam. Dia mengatur urusan alam ni. Mana dia menurunkan malaikat. Sebenarnya yudabbirul amra, dia tahu ada setengah malaikat diberi tugas untuk menjaga apa? Menjaga hujan. Ada malaikat diberi tugas untuk mencabutnya nyawa. Okey. Ada malaikat diberi tugas untuk meniupkan roh ke dalam apa? Perut ibu yang hamil. Ya, dalam sebuah hadis. Summa yursalu ilaihi al-malak, kemudian diutuskan seorang malaikat
fayanfukhu fir ruh. Sebab Allah sebut apa? Janin apabila berusia apa? Apabila berusia 4, Allah sebut berusia 4 bulan. Janin dalam perut ibu berusia 4 bulan, Allah sebut apa? Summa yursalu ilaihi al-malak, kemudian diutuskan kepada janin tadi seorang malaikat, fayanfukhu fihi ruh, maka malaikat pun meniupkan roh, membawa roh, tiupkan ke dalam janin tadi. Jadi ibu waktu itu sempat 4 bulan kandungannya, dia mula merasa pergerakan dalam perutnya. Sebab apa? Sebab janin telah menerima roh. Janin telah menerima roh. Sebab tu dalam qaul qadim Imam Syafi'i, qaul qadim Imam Syafi'i, apabila seseorang perempuan dia keguguran anak dia gugur selepas 4 bulan, makna bayi yang gugur selepas 4 bulan ini wajib dimandikan, dikafankan, disolatkan, dikebumikan macam biasa. Okey. Kalau jadi dia kita pegang salah kalau jadi, makna sekiranya bayi tadi gugur selepas 4 bulan, sebelum 6 bulan, selepas 4 bulan sebelum 6 bulan, kalau jadi dia bayi tadi dimandikan, dikafankan, dikebumikan tanpa disolatkan. Ini kalau apa? Ini kalau jadi. Kalau qadim sempurna macam biasa. Sebab apa? Berdasarkan hadis ini. Summa yunfaqu fi ruh. Sebab dia kata selepas 4 bulan telah sempurna ditiupkan roh. Tapi kalau jadi balik tadi, kalau jadi sebab apa? Dia pegang apa? Sebab paling cepat tempoh hamil berapa? 6 bulan. Kita amal sekarang kalau jadi waktu dia bagi fatwa di Mesir. Jadi ini dia kena sini. Sebab tu Allah sebut lagi, wa yasta'jilunaka bil 'adab, Allah sebut wa lan yukhlifa Allahu 'ahdah. Mereka minta disegerakan, diturunkan azab. Cabar lagi, minta diturunkan azab. Orang kafir ini minta ke Rasulullah diturunkan azab. Wa yasta'jilunaka bil 'adab wa lam yukhlif Allahu 'ahdah. Dan Allah tidak menyalahi janjinya. Sebab Allah sebut wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Sesungguhnya satu hari di sisi Allah. Faham tu? Makna apa? Satu hari di sisi Allah di mana? Okey. Satu hari di sisi Allah ka alfi sanatin mimma ta'uddun, bagaikan 1000 tahun menurut hitungan kamu. Sebab sini makna 1000 tahun ini, 1000 tahun satu hari di sisi Allah, itu hari di sisi Allah. Sebab disebut yudabbiru, macam mana Allah takbirkan hari ini, maknanya malaikat turun daripada atas sampai ke bumi dalam masa setengah hari, naik balik setengah hari. Makna kalau kita hitung perjalanan kita mengambil masa 1000 tahun, turun 500 tahun, naik 500 tahun. Tetapi malaikat perjalanan 1000 tahun, mereka hanya dalam satu hari. Sebab itu tersebut hari itu, kalaulah Allah bukakan hijab kita melihat ke langit, nescaya kita melihat malaikat turun dengan cepatnya, naik dengan cepatnya, tak bertemu. Faham itu? Malaikat malam turun naik penuh, kita nampak malaikat turun dan naik. Sebab tu dia kata sini, sebab tu yang Syekh Ustaz terjih yang dia kata, adapun hari pada hari kiamat itu sebut apa? Dalam surah apa? Al-Ma'arij. Sebab tu sebut summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kemudian naik kepadanya kepada satu hari yang kadarnya 50,000 tahun. 50,000 tahun itu
ayat Ma'arij menunjuk satu hari di akhirat nanti. Sehari di akhirat bersamaan dengan 50.000 tahun. Itu menuju hari Allah. Begini maksud, wa yasta'jilunaka bil 'adzab. Mereka minta disegerakan azab, minta turunkan azab. Jadi kenapa macam orang kafir? Kami kafir, tak ada azab Allah, tak turun azab. Sebab bagi mereka, cuba tengok 13 tahun Rasulullah di Mekah, mereka cabar lagi diturunkan azab. Mereka sebut apa? Wa idh qala Allahumma in kana hadha wal haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'. Suatu mereka kata, ya Allah, sekiranya apa yang Muhammad bawa ini benar sisimu, fa anzil alaina hijaratan min as-sama', turunlah hujan batu, azablah kami. Jadi mereka minta disegerakan azab. Okey, 13 tahun Rasulullah di Mekah diseksa orang beriman, dibunuh Yasir, dibunuh Sumayyah, diseksa Ammar, diseksa Bilal, diseksa Khabbab bin Aras, diseksa semua. Jadi minta diturunkan apa? Kalau salah, Allah biarkan, tak turunkan azab pun pada orang Quraisy, tak turun azab. Jadi tengok lama tak ada azab, kena ada azab. Jadi mereka berkata, nah selama ni biar orang kafir seksa orang Islam tak ada azab. Jadi masa lama setelah kami seksa orang Islam tak ada azab. Sedangkan Allah sebut setahun Allah turun azab, 2 tahun Allah turun azab, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Kamu dah lama kan? Sedangkan di sisi Allah, sehari sisi Allah 1000 tahun. Betul? Makna bukan lama mana? Kalau sekadar biarpun seumur hidup kamu tak timpa azab, jangan pun selama. Sebab sehari sisi Allah bersamaan 1000 tahun. Sebab tu kita kata begini, macam tu. Nak faham ayat ni? Sekarang tahun berapa Masihi? 2022 Masihi. Makna Nabi Isa alaihi salam diangkat, nak turun balik 2000 tahun sudah. Lebih kurang 2000 tahun. Boleh faham tak? Jadi kita tanya, lamanya Nabi Isa di langit. Langit kedua kan Rasulullah Mi'raj kan Rasulullah jumpa Nabi Isa di mana? Di langit kedua. Lamanya Nabi Isa duduk langit dan tunggu turun. Sebab tu diangkat lebih kurang umur 30 tahun begini. Lamanya Nabi Isa AS di langit, lamanya 2000 tahun. Lamanya, lama mana? Sisi Allah mana? 2 hari. Bersama di sisi Allah hanya 2 hari. Sebab tu kita, dah lamanya kita menderita ni semenjak kejatuhan Khilafah Islamiyah Osmaniyah tahun 1924. Tidak ada lagi umat Islam ini pemimpin yang menyatukan umat Islam, menggabungkan kekuatan umat Islam. Semenjak kejatuhan Khilafah Osmaniyah, umat Islam hidup bagaikan anak ayam kehilangan ibunya. Tidak ada yang pimpin umat Islam. Yang ada pun OIC, yang ada pun OIC. Faham tak? Jadi semenjak 1924, sekarang berapa? Sekarang 2022. Dekat 100 tahun lamanya pendirian umat ini, lamanya. Bila datang pertolongan Allah, sampai bila begini? Umat Islam hanya jadi permainan apa? Menjadi permainan antara kuasa besar Amerika. Sebahagian umat Islam jadi sekutu Amerika. Arab Saudinya, Emiratnya, Kuwaitnya menjadi sekutu Amerika. Sebahagian lagi menjadi sekutu Rusia.
Syrianya, kemudian Tajikistannya, Chechnya. Lamanya sikap umat Islam. Mengapa Allah biarkan lama begini? Lama mana? Tak sampai pun sehari di sisi Allah. 100 tahun bukan lama. Sebab inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanah. Sehari di sisi Tuhan kamu 1000 tahun jatuh. Jadi Allah tunjuk kita bersabar. Itu hari Allah sebut turun malaikat saja. Kalau ikut perjalanan kamu 1000 tahun naik dan turun. Apatah lagi di akhirat. Sehari berapa? Sebab Allah sebut tengok 50,000 tahun. Summa yakhruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Sehari 50,000 tahun. Sebab Allah sebut apa? Sebab tu fasbir sabran jamila. Bersabarlah dengan sabar yang indah. Innahum yarawnahu ba'ida. Mereka melihat hari kiamat itu jauh. Wa narahu qariba. Sedangkan kami lihat sudah hampir. Sebab tu orang beriman tenang hidup dia. Sebab tu umat Islam, orang beriman ni, sebab dia tidak nampak kehidupan di depan yang terlampau sukar. Sebab di sana menantinya sehari 50,000 tahun. Boleh? Ayo. Di sini, jelas ya? Jelas ya? Maksudnya Zalika alimul ghaibi wasyahadah. Tafsir Zalika itulah al-mudabbir yang mentadbir, menguruskan li umuril khalqi, urusan makhluk ini. Yang mengatur urusan hidup kita adalah Allah. Huwal alimu bi kulli syai'. Huwal alimu yang mengetahui. Huwal alimu yang mengetahui bi kulli syai'in, dengan segala sesuatu. Ya'lamu, yang mengetahui ma huwa ghaibun, apa yang huwa ghaibun, yang tersembunyi, anil makhluqin, dapat pandangan mata makhluk. Sebab tu kita bayangkan kita sebut tu 7 langit 7 bumi, 7 lapisan langit 7 lapisan bumi, dibandingkan dengan kursi bagaikan sebentuk cincin, dilempar, dibuang di tengah padang pasir. 7 petala langit, 7 petala langit, 7 petala bumi. Yang mana jaraknya, kalau kita berjalan di langit dan turun ke bumi 500 tahun. Nak naik balik ke langit 500 tahun, 700,000 tahun. Sebab tu cahaya matahari sampai bumi kira berapa? Jarak cahaya matahari sampai bumi dia pakai apa? Bukan lagi pakai kilometer, pakai apa? Jarak cahaya tak boleh pakai kilometer sudah. Sedangkan matahari di bawah langit, matahari di bawah langit hitam. Jarak matahari sampai bumi pakai cahaya, kita rasa jauh sekali. Sedangkan 7 petala langit, 7 petala bumi dibandingkan dengan kursi Allah bagaikan sebentuk cincin dibuang di tengah padang pasir. Kursi pula dibandingkan dengan arasy Allah, makhluk paling besar kita tahu. Sebab kita belajar dalam Jawahirul Tauhid, mungkin ada lagi makhluk selepas arasy. Sebab kita tahu kursi Allah, kita tahu mungkin. Mana kita nafikan Allah sebut arasy. Kita sebut itu akidah sunnah jemaah. Ada lagi makhluk pada lepas arasy, kita sebut termasuk benda mungkin. Mana kita nafikan Allah sebut pun. Kita tidak nafikan, kita tidak isbatkan. Kata ada makhluk lagi selepas arasy. Boleh? Sebab Allah tak nafikan, Allah tak isbatkan. Jadi kita mungkin
ada mungkin tidak. Okey. Arash ini dibanding dengan kursi bagaikan sebentuk cincin dibuat di tengah padang pasir. Ini semua yang Allah takdir. Betul. Yang dalam mungkin kita tahu tu dia takdir. Makna kekuasaan, kehebatan yang tak mampu kita bayangkan. Subhana man la yaqdir khalqa qadrahu. Maha suci Allah yang makhluk tidak mampu sama sekali membayangkan keagungan kekuasaan yang tak mampu kita bayangkan. Itu kita kata. Sebab itu kita kata kerja satu, kerja gila dalam keadaan kita meyakini keagungan Allah Subhanahu wa taala yang mentadbir ghaib dan nyata. Ghaib di bawah takbirnya dan nyata. Tiba-tiba datang segi wabak, kita jadi gila. Diubah syariat Allah, diubah bentuk syariat Allah. Tidakkah itu satu kegilaan? Sedangkan kita beriman, dia mentadbir yang ghaib dengan yang nyata. Faham tak? Sebab tu kita semua mudah saja. Adakah Allah menguji kita dengan sesuatu untuk kita koyakkan syariat ini? Satu soalan. Adakah Allah menguji kita dengan sesuatu untuk dikoyakkan? Mana dikoyakkan? Atau kita kata untuk dirubah syariat ini? Ada? Tanya kita. Tanya kita. Adakah Allah menguji kita dengan sesuatu untuk dirubah syariat ini? Ada? Allah uji Nabi dengan peperangan. Allah uji dengan peperangan. Allah uji peperangan. Satu ujian cukup dahsyat. Sebab apa? Sebab apabila Allah wajibkan jihad, Allah wajibkan peperangan, berarti apa? Nyawa sekarang menjadi taruhan. Besar ujian itu. Sebab itu antara syariat paling besar, paling dahsyat ujiannya syariat jihad. Syariat jihad paling besar. Sebab Allah sebut wa dzurwatu sanamil Islam al-jihad. Kemuncak tanaman bonggol, kemuncak Islam itu berjihad. Sebab itu syariat yang paling berat jihad. Paling berat. Sebab apa? Di situ kita menggadaikannya nyawa. Allah uji dengan jihad. Tapi adakah jihad? Okey, boleh kita solat? Tak, tetap wajib solat. Dan ada cara kita solat yang Allah syariatkan sendiri. Boleh? Tak tinggal solat. Tetap disyariatkan berjemaah. Sebab kita sebut, Allah sebut lagi apa? Solat apa? Wa idza kunta fihim fa aqamtamus solat. Dirikan kau berjemaah lagi. Tetap terjaga syariat solat berjemaah. Solat khusus. Sedangkan ujian paling berat waktu itu. Sebab itu nyawa kita benar-benar tergadai. Makna kita memperjudikan nyawa kita. Syariat jihad. Tapi syariat tak ubah. Boleh. Okey. Ya'lamu ma huwa ghaibun 'anil makhluqin. Dia mengetahui semua ghaib. Wa ma huwa musyahadun, dan apa yang disaksikan kita. Semua di bawah takdir Allah. Sebesar-besar arash, sehingga sekecil-kecil zarah, sekecil atom, sekecil-kecil elektron, semuanya tidak lari daripada aturan ketetapan yang Allah tetapkan. Dan kehidupan kita sendiri merupakan sebahagian daripada ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas? Okay, sebab tu kita kata ini akidah. Ini akidah, ini keyakinan kita. Ini pandangan kita hidup. Ini apa? Sebab tu kita tanya balik. Apa kita nak dalam hidup kita? Apa kita cari dalam hidup kita? Sekarang kita renung balik diri kita. Kita renung balik diri kita. Apa sebenarnya kita cari dalam kehidupan kita? Sedangkan peluang kehidupan yang Allah berikan kepada kita, paling-paling 60 tahun, paling-paling 70 tahun, paling-paling 80 tahun, paling-paling 90 tahun. Itu pun jarang sudah. Paling-paling tambah sekarang pula dengan apa? Dengan mati mengejut ni 30 mati sudah, 40 mati sudah. Sekarang apa kita cari dalam jarak masa
selang masa yang secara hakikatnya, faktanya terlampau singkat dengan waktu yang sebutkan. 1 hari di sisi Allah saja 1000 tahun. 1 hari di akhirat saja 50,000 tahun. Sekarang kita fikir, apa yang kita nak cari dalam kehidupan? Apa kita nak buat dalam kehidupan kita sebelum kita tinggalkannya? Boleh faham tak Ustaz? Dengan keyakinan kita begini, apa kita nak cari? Boleh? Dengan masa yang terlampau singkat diberikan untuk kita. Boleh? Sehari si Allah 1000 tahun. Allah tunjuk di mana hakikatnya kita berada ruang, diri kita yang kerdil, kemampuan kita yang terhad, diri kata yang terlampau kerdil dalam alam yang Allah ciptakan. Diri kita terlampau kerdil, kemampuan kita yang terlampau terhad. Kita tak mampu macam malaikat naik ke atas. Perjalanan kita 50,000 tahun, lebatnya 500 tahun. Malaikat naik turun bawah, tidak kemampuan kita. Dan jarak masa peluang kehidupan yang diberikan terlampau terhad. Hanya sekadar 60, 70, 80. Jelas. Sedangkan hari si Allah 1000 tahun. Hari di mana? Di akhirat 50,000 tahun. Jadi sini Rasul. Qala al-Qurtubi. Maka berkata Imam Qurtubi, wa fil ayati, pada ini ayat, makna tahdidi, ada makna gertakan. Tahdid, gertakan daripada Allah. Fihi, padanya. Ini qala Imam Qurtubi pada apa? Al-Jami' li Ahkamil Quran. Qala al-Qurtubi fihi makna tahdid, padanya ada makna ancaman, gertakan, wal wa'id, dan ancaman. Gertakan, ancaman. Gertakan daripada Allah untuk kita. Ancaman mana apa? Makna wa'id, amaran Allah untuk kita. Ka'annahu yaqul, seolah-olah dia Allah Azza wa Jalla berkata kepada kita. Ini kita faham. Yaqulu akhlisu a'malakum. Akhlisu, sucikanlah, bersihkanlah, a'malakum, amalan kamu. Bersihkan amalan kamu, sucikan amalan kamu. Mana amalan kamu? Sucikan amalan kamu secara perbuatannya. Perbuatan amalan kamu mesti bertepatan dengan apa ditunjukkan oleh Rasulullah. Salat, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah, Rasul sebut, seperti mana kamu melihat aku salat. Macam mana Rasulullah salat sewaktu dia sihat, macam mana Rasulullah salat sewaktu dia sakit. Sucikanlah daripada sebarang rekaan-rekaan kamu. Adakah Rasulullah salat atas kursi? Adakah? Tidak. Tapi sekarang dia kreatif lah. Sekarang jadi kreatif. Dia buat solat atas kerusi. Dia buat solat kreatif. Rasul sebut, sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah seperti mana kamu lihat aku solat. Bahkan siapa pergi mengerjakan haji, siapa pergi mengerjakan umrah, dia boleh saksikan. Sebab itu kita, Gunung Uhud menjadi saksi bagaimana Rasulullah SAW solat duduk. Di mana solat? Di hujung penjuru wuduk tu, dia ada macam lubang situ, dekat makam Uhud tu. Di situlah Rasulullah solat dalam keadaan duduk. Kerana Rasulullah terlampau lemah untuk dia berdiri. Sebab dia banyak luka, ditusuk baju topi perangnya tertusuk dalam rahangnya, pipinya, dicabut oleh Abu Talha. Kemudian giginya patah, jadi banyak luka darah, sehingga darahnya tak berhenti. Fatimah radhiyallahu anhu ambil tikar, bakar, ambil abu dia, bakar, ambil abu dia, tutup bagi berhenti darah. Rasulullah lemah, Rasulullah dia solat duduk. Macam mana Rasulullah solat duduk? Ini reka lagi dengan kursi-kursi, faham tak?
Macam mana Rasulullah solat berjemaah? Tak pernah. Rasulullah setiap solat, sawu sufufakum wa'tadilu, luruskan solat, rapatkan saf kamu. Tak pernah Rasulullah solat berjarak. Belum habis bid'ah solat apa? Atas kursi. Datang pula bid'ah solat berjarak. Sebab tu akhlisu a'malakum, ikhlaslah amalan kamu, suci amalan kamu, benar-benar menepati petunjuk Rasulullah. Kemudian jiwa kamu, sucikan perbuatan kamu, sucikan hati kamu, jadikan amalan kamu semata-mata kerana Allah. Akhlisu a'malakum, ikhlas amalan kamu, wa aqwalakum, perkataan kamu. Ingat apa kita keluar ini? Ingat ini apa kita keluar? Semuanya akan dibawa depan Allah nanti. Sebab Allah sebut, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi ratibun atid. Tidak ada satu perkataan keluar dari mulut, melainkan sisinya ada raqib, malaikat yang memerhatikan, dan malaikat yang mencatat a'malakum wa aqwalikum. Sebab tu lidah kita berbicara, kadang-kadang berapa banyak perkataan dia keluar benar, lidah dia mengucapkan perkataan benar, tetapi di sisi Allah dia adalah orang berdusta. Lidah dia keluar perkataan benar, tapi hatinya berkata sebaliknya. Siapa golongan ini? Itulah kemunafikan. Datang, idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Apabila datang kepada kau orang munafik, mereka berkata, kami menyaksikan engkau wahai Muhammad Rasulullah. Betul. Wallahu ya'lamu wallahu innaka rasuluh. Allah pun tahu kau rasulnya. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Allah bersaksi munafik ni berdusta. Sebab tu hidup kita terlampau singkat untuk kita berpura-pura dengan orang, untuk kita bersifat pura-pura orang. Aku cakap tu nak ambil hati dia. Jangan. Terlampau singkat untuk kita berpura-pura. Terlampau singkat hidup kita untuk kita berpura-pura. Faham tu? Makna apa yang keluar pada mulut kita, itulah di hati kita. Apa yang keluar di hati kita, apa di hati kita, itulah keluar di mulut kita. Jelas? Okey, ikhlas. Fa inni mujazikum, maka semua aku ni Allah sebut mujazikum, akan membalas kamu alaiha, di atasnya, di atas a'malakum, amalan kamu. Dan sebab tu kita semua akan dihadapkan depan Allah. Allah sebut waqifuhum innahum mas'ulun. Berhentikan mereka semua, mereka dipertanggungjawabkan apa yang mereka kerjakan. Mereka semua kita semua dipertanggungjawabkan. Semua kita akan berhadapan dengan Allah. Sebab Rasulullah sebut apa? Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimu rabbuhu. Tidak ada seorang daripada kamu melainkan Tuhannya akan berbicara dengannya. Allah akan berbicara dengan kita seperti mana Allah berbicara dengan Musa di dunia. Illa sayukallimu rabbuhu, melainkan Allah akan berbicara dengannya di hari kiamat nanti. Walaysa bainahu wa bainat tarjuman, tidak ada antara kita dengan Allah penterjemah lagi. Direct Allah berbicara dengan kita. Seperti mana di dunia ini Allah berbicara dengan Nabi Musa. Nabi Musa saja tahu hakikat bicara Allah dengannya. Begitu juga kita di akhirat nanti, Allah akan berbicara dengan kita. Walaysa bainahu wa bainahu tarjuman, tidak ada siapa pun antara kita dengan Allah. Okey. Fayanzuru aymanahu, waktu itu dia berpaling ke kanannya. Fala yanzuru minhu syai'a, dia tidak melihat sesuatu pun di sebelah kanannya. Illa ma qaddama, apa dia lakukan, ikhlas atau tidak, jujur atau tidak. Wa yanzuru ashma'ahu, dia melihat sebelah kirinya. Fala yanzur min syai'a, dia tidak melihat sesuatu pun illa ma qaddama, apa dia lakukan. Sebab tu tak lama kita ni, ingat yang saya katakan. Sebab tu hidup kita, biarlah kematian kita
menjadi baja menyuburkan keislaman umat selepas kita. Faham? Sebab kita, jarak masa kita terlampau singkat. Jadi kita jadikan kehidupan kita ini dan jadikan kematian kita itu sebagai baja untuk kesuburan Islam selepas kita. Allahumma amin. Jelas tu? Maknanya kita terus hidup biarpun jasad kita mati. Kita terus hidup sebagai dalam bentuk baja kepada umat sebelumnya. Seperti mana kita sekarang, kita, kefahaman kita dengan agama sekarang dibajai, Pak. Imam Syarbini, sini kita sebut apa? Imam Nawawi. Mereka telah lama wafat, tapi mereka inilah, ketinggalan mereka ini merupakan baja-baja yang menyuburkan keislaman kita. Qala Nawawi, tadi kita sebut Imam Rafi'i berkata fi syarahi kabir was saghir. Qala Nawawi fi minhaji. Mereka telah lama wafat, tapi biarpun mereka wafat, kewafatan mereka merupakan baja untuk kesuburan umat selepas mereka. Nampak? Kita sebut semua tadi. Imam Nawawi, wa qala al-Mawardi, berkata Imam Mawardi, wa qala Syafi'i, berkata Imam Syafi'i, wa qala Imrani, berkata Imam Imrani. Jelas tu? Jadi kehidupan yang singkat ini, makna subhanallah, sebab itu bertuahnya kehidupan mereka. Bertuahnya kehidupan Imam Syarbini, bertuahnya kehidupan Imam Nawawi, bertuahnya kehidupan Imam Al-Mawardi. Kematian mereka bukan sia-sia, bahkan kematian mereka merupakan kebaja untuk Islam, untuk umat selepas mereka. Kita subur ilmu dengan ilmu mereka, subur ilmu hadis dengan ilmu hadis Imam Nawawi. Kitab apa kitab takrib Imam Nawawi tentang hadis, syarah Muslim Imam Nawawi, Riyadhus Shalihin Imam Nawawi. Jelas? Okey, sebab apa? Kehidupan singkat Imam Nawawi, umur dia berapa dia meninggal? Umur ustaz dia dalam kubur sudah. Umur ustaz sekarang ni Imam Nawawi dalam kubur sudah. Imam Nawawi dia wafat umur 42 tahun. Pendapat rajih, Imam Nawawi suatu wafat umur dia 42 tahun. Tetapi bajanya yang ditinggalkan menyuburkan umat 1000 tahun lebih sudah. Sedangkan hidupnya apa? Hanya 40 tahun saja. Oleh sebab tu kita fikir itu kehidupan kita. Sebab Allah sebut alam ni kita. Kita tengok arasnya, luasnya alam ini, masanya, ruang masa yang jarak, luang masa yang sangat jauh sekali. Sedangkan kita diberi apa? Detik masa yang terlampau terhad, kemampuan yang terlampau terhad, kekuatan yang terlampau terhad. Jadi kita gunakan untuk apa? Kesingkatan masa ini untuk apa? Menjadi kehidupan masa yang sangat panjang. Tengok jasa Imam Nawawi beribu tahun sudah, 1000 tahun lebih sudah. Okey. Tengok. Okey. Wa maknal ghaibi wasyahadati, dan makna ghaib wasyahadah ma ghaba, apa yang tersembunyi, anil khalqi, daripada makhluknya, wa ma hadarahum, apa yang hadir ataupun apa yang berada di depan mata mereka. Wallahu ta'ala a'lam. Mujud soal tak? Ya Allah ni. Apa beza fidya dan kafara, dan jika puasa jatuh pada hari Jumat, bolehkah solat sunat, puasa sunat hari Khamis? Okey, kalau okey, dua soalannya. Apa fidyah dengan kafarah? Fidyah adalah kafarah. Okey, fidyah mana apa? Apa fidyah? Fada yafdi wa fadainahu bidhibhin 'azim, wa fadainahu bidhibhin 'azim. Kami gantinya, kami tebusnya bidhibhin 'azim, dengan satu sembelihan yang sangat besar. Makna kibas. Allah tebus Nabi Ismail sebab dia sembelih. Allah tebus sebab wa fadainahum, kami tebus dia dengan apa? Sembelihan yang besar. Jadi fidyah ini mana? Makna fidyah ini, okey, makna bayan, menebus. Contohnya apa? Seorang tu dia tak mampu berpuasa. Faham tak? Dia tak mampu berpuasa. Jadi okey, dia tak mampu berpuasa sebab dia sakit. Sekarang dia nak ganti dengan apa? Sebab tak berpuasa, lumpuh, tua, buta, stroke sebab vaksin. Contoh, tak mampu sudah berpuasa. Okey, makna dia tak ada harapan nak sihat. Tak ada harapan nak sihat. Jadi
Bila sihat, insya-Allah kubur nanti sihat tu. Kalau berimanlah. Okey, jadi dia tak mau puasa. Jadi apa dia nak tebus puasa dia ni? Jadi dia tebus dengan apa? Memberi makan orang miskin. Itu kita sebut fidyah. Itu kita sebut fidyah. Tebus ketidakmampuan dia puasa. Faham tak? Jadi kifarat ini, sebabnya asal makna fidyah sama saja. Kifarat ini kafarah. Makna untuk apa? Kafarah. Apa makna kafarah? Apa makna kafarah? Kafir. Apa makna kafir? Menutup. Sebab tu orang kafir disebut kafir sebab apa? Sebab hati mereka tertutup daripada keimanan. Jadi kafarah nak tutup balik kesalahan kita. Contoh sumpah. Fa kafaratu it'amu asyar masakin. Okey, dia sumpah dengan nama Allah, tiba-tiba langgar. Berarti dia buat satu kesalahan. Jadi apa dia tutup? Kafaratuhu, maka kafarah kifaratnya nak tutup balik dosa tadi. Dosa kan? Dia beri makan apa? 10 orang miskin. Sebab tu fidyah ini untuk ganti ibadat. Kifarat ni untuk tutup kesalahan. Faham tak? Biarpun segi bahasa makna dia hampir sama. Jelas tu? Okey, yang kedua, contohnya puasa jatuh hari Jumaat. Makna hari Khamis, hari Yaumul Syak. Boleh tak puasa? Boleh tak puasa? Boleh sekiranya. Okey. Allah sebut la tataqaddamu shaum Ramadan bi yaumin aw yaumaini. Jangan kamu dahului puasa bulan Ramadan sehari atau 2 hari. Makna hari Syak tak boleh puasa. Illa fi shaumin qad yasumu adakum. Melainkan pada puasa kebiasaan dia puasa. Contohnya dia memang Isnin Khamis tak tinggal. Jadi situ dia boleh puasa. Sebab puasa tadi biarpun hari Syak, tapi dia puasa bukan sebab hari Syak, tapi atas kebiasaannya. Itu harus dia puasa, sunat dia puasa. Sebab Allah Rasulullah kecualikan illa fi shaumin qad yasumuhu ahadukum. Hadisnya la yataqaddama ahadukum Ramadan. Jangan kamu dulu puasa sebelum Ramadan biyaumin, dengan satu hari sebelum Ramadan, atau yaumin atau 2 hari. Illa fi shaumin qad yasumu ahadukum. Melainkan puasa memang kebiasaan dia puasa waktu tu. Jatuh hari Jumaat, hari Isnin, hari Khamis dia puasa. Jatuh hari Selasa, hari Isnin dia puasa. Boleh. Jelas ya? Wallahu ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Hamdan hamidin. Hamdan syakir ladhi sultani. Allah faqih fi din ta'wil. Allah sarif 'anil bala wal waba wal ashman kal mil ma tashkuru. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.